Apwoyo coni i odiko matin. I odiko me nino matin luyeyo mapol adada gin gupong i gang lega me Holy Rosary i ceng otit. Kwena ma Rev. Father Justin Eric Ouma okati kwede aye lutela kit ma gitero kwede dano ka inen latedero mito pito kadi bor i dog kulu ki jelo ento lulonyo mito ni kiyub ka goyo moo i dog kulu ngat ma yelo pe tiyo labongo kit ayela mo keken olego matek adada ni omyero lutela lok kitgi wek dano pe oden can owiny kwenane. Lubanga tye ada, pe itim gin marac i kom lawoti. Waling ki lulocwa lutela, pien i kare mukene tam ma kimoko tung i kom dic alwak ento nongo pe tam ma kakare i kom dic pa lwak ma gitye ka timo gin mukene ma pe opore. Kit ma kiworo lwak Pilato omiyo Yecu me kinek, kun ongeyo ni Yecu pe ki bal, ento olworo dic pa lwak wek lutela ma meno guti ki ada dok gutwe i ada i kare ducu. Itye ka tito gedo petrol station cok ki nget tino ber kenyo dog kunnu. Wagwoku deyo ma Lubanga omiyo, deyo me ii, deyo me kabedo man makwo. Iromo ki petrol station ka mukene ento wakworo kenyo ludonyo me Gulu City konywa. Gitimo jami mabeco. Okwongo, cik me gwoko dog kulu tye. Ento pe wanyut ni waturo cik me gwoko dog kulu wa i dye citi. Ento watiyo lucan mukene pe giromo pito dek i teng kulu pien ni giwaco lugwok dog kulu obed maber. Lubanga bipwonyowu ka pe wudoko cwiny. Wun ma wupwoyo cik me cobo mitiwu, ento wuweko cik bedo ka tiyo lucan. Lubanga tye ada, nino ma Lubanga omoko ni en nyut twerone, nongo dong tye lacen boti dok timo gin maber i kom bed-di. Waneno lutinowa i rwom ma malo gitiyo ki apokapoka moo madit tye i Mwea kany ento board of directors Mo ma acwali peke iye. Mo ma acwali peke iye. Ladit lobo wek tic kwora ki kworo dano i kom donyo pa dano. Mo ma tye ki i acwali omito dok pa nyer pe kilwong bene ki nying acwali. Lubanga tye medde ki nywaro dano. Omito tiyo acholi me kwanyo ngom ki i apar. Ngom ma pe wupito jebo wudong i ngom acholi. Omito tiyo acholi wek odug ma lwak matitidi. Mwaka 20 pa kony. Ka oromo jang pa cwiny, wek wan acel wadoko luming i rwom ma kato wa rwom me kwano, ngiyo wa ni kato rwom me kwano, wek wapiny kero me cung caden me lok ada. Ticwa ma wangeyo en aye tic me Kerre. Tic me Kerre me ngiyo te dano ni kwek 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 ka lego cente. Watiyo matek me doko kwowa. Wangeyo lok me kwore ka camo cam, camo. Warweny kitwa. Warweny kitwa me ada. Wapwony cabit man bot Yecu Kricito. Cung i ada, doko lok ada, to i ada. Man aye gin ma myero watim. Ka iwaco ka bedo dano ma cung i ada, ka iwaco ka timo tim ka kwero tim maraco, ka iwaco ka cwako gin maber, gin maber nongo ber pi dano ducu, gin marac nongo rac pi dano ducu.